Nagbiyahe, ginlagawan, gindiscover, kag ginlayag natun ang dalan kang progreso. Why not explore naman our taste buds? Amo dya ang Bahandi, the Miag-ao Infosense Specials, deliciously Miag-ao. Mahilig gid kita sa street food. Kag kung maglagaw kamo ridya, hapit gid kamo sa mga stalls kang street food along sa simbahan or sa shoreline protection. Ta, imawi nyo ako kag i-explore natun ang mga manamit nga pagkaun rigya sa Miag-ao. So, tulad nga hapon dya kita sa stall ni Sir White Monteclaro, kag amo dya ang ana nga baligya nga mga street foods. May dya kita nga calamares, ang fried intestines, lobster balls, fish tofu, kwek-kwek, ang fish ball, very nostalgic gid dya, no? Halin gid dya tana kauna. Ang french fries, kikiam, tempura. Sige, testingan ta. So, try natun ang spicy. Dun mas prefer ko ang spicy. So, palatandaan nga spicy is may pula nga tape, sir, no? Sige. Indi makompleto ang imo nga student life kung hindi ka makatiraw kag makahapit sa street food area rigya sa banwa kang Miag-ao. Masabaw, marapuyot kag maaslum. Yes, tama! It's kadyos, baboy, langka. Indi makompleto ang piyesta ukon okasyon kang mga Miag-awanon kung wala ti kadyos, baboy, langka, or KBL. Sara sa mga prominent main dishes kang taga-Miag-ao. Ang iban, samlagi ukon ready to cook nga seasoning, ridya tana kanatun ang gamit nga pangpaaslum amo ang batuan, which is endemic ridya sa Western Visayas. Dya kita tulad sa may DT Restaurant. Dali kag tukibon natun ang sikreto sa manamit nga KBL. Tulad nga adlaw, ipakilala ko kaninyo ang matudlo kanatun kung paano rahaun ang KBL, si Tongtong. Ma'am, maari kita sa pagluto sang bantugon nga KBL sang DT Restaurant, no? Amo ni ang sikat nga aton nga produkto diri sa Miag-ao, ang KBL. Okay. Una ni sa tanan, no? Mapakulo kita, mapabukal kita sang tubig. Tapos ibutang naton ang aton nga kadyis. Ari ang aton nga kadyis. Nan. So, ang aton nga kadyis kadya, no, sa English ginatawag nga pigeon pea. So, hambal ni Tongtong, unahon natun anay kapabukal bag-o kita magisa para nga mas dasig. Madasig, oo. Samtang gapabukal kang kadyis, sa separate nga karaha, igisa anay sa mainit nga mantika ang sibuyas kag ahos. Isunod ang karne ka baboy. Wow. So, ang ginamit nga baboy is liempo cut. Liempo, oo. Kag gin-marinate na lang sa may 1 hour before, gin-marinate sa may, ano, may asin lang. Then add salt, seasonings, pork cubes, toyo for flavor. Idugang ta man dayon ang tanglad for aroma. So, lain gid man kon may hamot ti tanglad, no? Oo. Daw gatugro tana kang daw extra nga hamot kag daw pampagana. Sige, while waiting nga magpula-pula ang atun nga baboy, mangkuton natun si Tongtong. Kan-o nag-start ang DT Restaurant? Nag-start ang DT Restaurant kang 2023 April, no, sa bag-o nga, ano, management. Kay po, dati ang DT, formerly nga ngalan is Doming's Talabahan. Pero ang quality kang KBL, wara gid nagbag-o? Waay pagbag-o, amo man gihapon. So, mga pira ka orders kang KBL ang mapaubos nyo sa sangka adlaw? makapaubos ka isa mga 20 to 30 ka-serve nga QBO. Oh, 20 to 30. No, kauna nga maagto kami dya, kis-a kon indi ka makapa-reserve, 11 AM pa lang, ubos run ang KBL. So, naga-limit lang kamo everyday or gapasobra gid kamo? Naga-limit lang kay bal-an mo, damo man mga sud-an nga pwede mapilian kag may ara man kami nga sabaw mo nga, ano, isda. Kay kung magpadamo kami ka KBL, siyempre ang amon nga isda indi man maano gid. Kay duwa ang amon sabaw nga gina-serve everyday. Hulatun liwat magpula ang karne, kag ibutang sa ginpahumok nga kadyos. So, after natun na mabutang ang baboy, takluban naton, kag lataton naton pagbukal, ibutang naton ang aton nga langka. Okay. Idugang ang langka. Kag idugang ang batuan. Pabukalan, and ready na ang DT KBL. Mga kasimanwa, luto run atun nga KBL, kag dali, tirawan run natun. Sara sa mga pagkaun nga ginabalik-balikan gid kang atun kasimanwa ang bayi-bayi. Perfect gid nga panghimagas or partner sa kape. May puto, puto cheese, puto lanson, kag raku pa nga iban nga delicacy nga pwede gid pilian. Si Manang Melanie, sara sa manughimo kang bayi-bayi ridya sa banwa kang Miag-ao. Made with giniling nga pilit, kalamay kag niyog, and especially made with love. Traditional way nga pag-obra is ginabayo gamit ang lusong kag hal-o, kag kung kaisa made with mais man dya. So, dya kita tulad sa Barangay Carrion, Tacas, kag imaw natun tulad si Ma'am Melanie Henteroles, kag tudloan na kita kung paano mag-obra kang bayi-bayi. So, kagina ta, no, amo run dya ang nadurog nga nga bayi-bayi. Nga, ano gani tong rice kagina? Rice, oo. Tapos, kolbo. Nga gingaling, kag may niyog. Niyog. So, ang niyog kadya, may kalamay run man dya ta. Oo, may kalamay run. So, gin-mix lang natun. Oo. Kay pagkaburubhay, bayuhon. Bayuhon run. Paano nabuligan kang pag-obra kang bayi-bayi ang imo nga pangabuhi? Siyempre, natuto ako dyan maghimo ka bayi-bayi. Nag-eskwela ako sa UP. So, nag-ano bala kami sa UP? Nag-training. Nag-training kami sa UP. So, bahul bulig kang mga intervention, no? Mga training kang mga iban nga government offices para nga daw mas mapano mo pa gid nga mapanami ang imong negosyo. It's bayo time. Amo dya ang kinalain nga way of making bayi-bayi sa iban nga banwa, kag gin-take time gid nga magbayo gamit ang hal-o kag lusong. After kang bayo, mamutos na kita gamit ang dahon kang saging. And that's it! The bayi-bayi. So, amo run dyang finished product kang atun nga bayi-bayi. So, bag-o lang dya natapos bayo, kag after kara ginaputos run. So, tirawan natun ang atun nga ginhimo nga bayi-bayi. Namit. Namit guro kung bag-o gid ta, no? Daw lain gawa ang ano na. Sa sunod nga maghapit kamo rugya sa Miag-ao, tirawan nyo gid ang mga pagkaun nga nagapakilala kanamun. Pagkaun nga nagapakilala kang amun hospitality nga lain sa iban. Pagkaun nga made with love kag para gid kaninyo. Discover and explore the delicious food the Miagaoanon way. Amo dya ang Bahandi, the Miagao Infocen Specials, Deliciously Miag-ao. Naglibog ulo, tong. Si Oriana, anong matyag mo kinana? Sige.